Tata Diospaj nisqasninpi unancharispa. Imaynalla iñiqmasi, uj chikitanta t'ukurina, Tata Diospaj nisqasninpi unancharispa. Ñawirisunchej Jeremiaspaj qhelqasqanpi, jisq'onkaj t'aqayninpi, 23 chijllayninta, 24 chijllaynintawan. Kay jinata nin. Tata Diosqa nillantaj, yachayniyoj runaqa yachayniyoj kasqanmanta ama runaykachachunchu, nitaj atiyniyojpis atiyninmanta, nillataj qhapajpis kapuyninmanta. Sichus pipis runaykachayta munan chayqa, noqata rejsiwasqanmanta entiendewasqanmanta ima runaykachachun. Yachachun noqamin Tata Dios kasqayta. Noqaqa kay pachapi imatapis ruwani khuyakuywan, justiciawan, cheqa kaywantaj. Imaraykuchus chaymin kusichiwan. Noqa Tata Diosmin chayta nini. Ajina qhelqasqa kashan Tata Diospaj nisqasninpi. Munasqa iñiqmasi, yachayniyoj, atiyniyoj, kapuyniyoj kayqa maypuni runapajqa, chaykunapi atienikunku. Yachayniyojkunaqa tukuy imata rejsisqankuwan runa masinkutaqa chay rato imapipis yanaparinkuman, chayrí ch'aukiyaspa atipankuman. Mana yachayniyojkunataj payqa yachan, rejsin nispa ima atienikullankutaq yachayniyojkunapeqa. Ichaqa mana yachayta atisunmanchu imayna yuyaywanchus yanaparishawasqanchejta. Ichapis allin yuyaywan kashanman, chaytajchus wasanchaylla kashanman ruwasqasnenqa. Atiyniyoj runakunataj kallpata jap'inku kay imaspi, kamachina chukunaspi, sinch'i simisapa kasqankupi, sumaj kallpasapa kasqankupi, mana yachayniyoj nitaj kapuyniyoj kashaspapis. Paykunaqa mana umawanchu nitaj kapuywanchu atipanku, mana chayqa kallpallawan. Kapuyniyojkunataj kapuyninkuwan tukuy imata atinku tariyta. Paykunapajqa tukuy punkus kicharikullan. Bolsankupi tiyan tukuy ima, umankutaj ch'usajlla. Kay kinsa laya imaspi runaqa may atej kasqanta reparakun. Yachaypi, atiypi, kapuypi. Kay kinsa imasmantataj kapuyniyoj kay astawan atin tukuy imata. Kapuyniyojqa rantiyta atin, yachayta, atiyta, mundontintapis atinman churayta paypaj munasqanman. Chayrayku ninku, qolqeraykoqa tusurin monopis, nispa. Yachayniyojkunawan, kallpayojkunawantaj ch'inyapunku, k'umuykunku, kapuyniyojkunaj kamachisnintaj ruwakunku. Chaytaj sinch'i llakiy paykunapajqa. Tata Diostaj nin, ni mayqen runaykachachunchu, ni yachaj, ni atej, ni qhapaj kaj. Mana chayqa noqata rejsiwajkuna, entiendewajkuna imalla runaykachachunku, nispa. Munasqa iñiq wawamasi, kayta sumajta reparakuspa kawsakuna kashan. Wajtataj mayqenninchej chay imaspi urmashasunman. Ñawpajtaqa Diosta mask'ana, paymanta jap'ikuna, payqa khuyakuyninta, justicianta qowasunchej, cheqa kajwantaj orqhowasunchej allin kajman. Paywanqa mana ch'aukiyay kanchu.